Зүгэй холын хэтэдээ зүрхэнэй дуунууд зэдэлээ. Хүнэй солын энхэрээд, хүгжэмэй уряал эршэлээ. Амгалан үдэшын халуун мэндэ амар, нютагаархид, хэбэд номхон Хэжэнгэмни! Хүндэтэ арад зон, «Зүрхэнэй» проектдэ 22 гэһэн лэ, мүнөөдэр лэ «Мүнгэн» гэжэ тоглолто болоно бшуу даа. Баир Шайдаковнай, проекту Баира Шайдакова «Зүрхэнэй дуун» нынче 25 лет. Серебряный юбилей! Үдэшын халуун амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид! Үдэшын халуун амар мэндэ, дуунда дуратай манай Хэжэнгын буряадууд! Мүнөөдэр Баир Нимаевич, манай үетэн бүлгэмэй «Зүрхэнэй дуун», «Песня от сердца» гээл даа. Но дуу дууладаггүй хүн на самом-то деле үгы ха юм. Хүн бүхэн в душе дууладаг. Тиимэһээ нэн түрүүн Баир Нимаевичаа «Зүрхэнэй дуун» гэжэ проектын мүнгэн 25-дахи выпускнигууд алин байнаб? Энэ байна. «Зүрхэнэй дуун 22», 25 жэл болоо, 2000 ондо нээгдэһэн байна бшуу даа. Тиигээд халуун зүрхэнһөө амаршалаад лэ, хүн бүхэндэ амгалан байдал, жаргал хүсөөд лэ, дуушан бүхэнэй дуун һайнаар мүнөөдэр зэдэлжэ, маниие баярлуулхань болтогой! Болтогой! В 2000 году в селе Кижинга Баир Нимаевич Шайдаков вместе с командой единомышленников, Сэсэгмой Нимаевной Шайдаковой, Ниной Будашалиевной Димитровой, Эльвирой Данцарановной Шайдаковой и народной эстрадной группой «Үетэн» основали творческий проект «Зүрхэнэй дуун». География проекта охватывает путь от столицы Бурятии Улан-Удэ до Москвы и Санкт-Петербурга. Он собрал голоса исполнителей из многих регионов России, Иркутской области, Забайкальского края, Республики Хакасия. Участие солистов из Монголии подчеркивает общие культурные и духовные корни, которые живы и сегодня. За четверть века в проекте приняли участие более 500, дорогие друзья, человек самых разных профессий. Это говорит о масштабе и истинно народном характере «Зүрхэнэй дуун». Это огромный хор, мощная народная стихия, которая показывает, насколько песня откликается в сердцах людей. Главная объединяющая сила — музыка, язык, мелодии, поэзия, говорящие напрямую с чувствами. «Зүрхэнэй дуун» — прекрасный пример того, как песня становится символом общности и продолжает путешествовать по миру, обрастая новыми голосами и сердцами. Проект «Зүрхэнэй дуун» — целая эпоха бурятской музыки и культуре. 25 лет — большое достижение, свидетельствующее о его жизненной силе и актуальности. А мы, дамы и господа, знаем, что «Зүрхэнэй дуун» и проект Баира Шайдакова, группа «Үетэн» — это является визитной карточкой нашего района. Тиимэ гү? Зай, хүндэтэ арад зон, давайте ещё раз поздравим нашего руководителя, бессменного Баира Нимаевича Шайдакова, команду «Зүрхэнэй дуун» и всех солистов с юбилеем! Желаем проекту долгих лет жизни, новых талантливых исполнителей, неизменной любви зрителей, процветания, неиссякаемого вдохновения и творческих успехов! Элүүр энхые хүсэебди, энэ проектнай хэды мүнхэдэ һалбаржа байхань болтогой! Тиимэ, хүндэтэ арад зон, мүнөө юбилейнэ гэжэ хэлэнэбди. 25 жэл үнгэрөө бшуу даа, «Зүрхэнэй дуун» бии болоһоор. Мүнөө 22-дохи «Зүрхэнэй дуун»най хадаа. Мүнөө энээхэн символ, знак «Зүрхэнэй дуун» мүнөөдэрһөө бии болоо. Энээхэн символ, знакнай хадаа переходящий. «Зүрхэнэй дуун» 22-һоо 23, 24 гээд лэ ябажал байха бшуу даа. Энээхэн символ, знак мы будем передавать друг другу. Энэ 22-дохи «Зүрхэнэй дуунай» эгээл ахалагша, аха захатан болохо. Эгээл эхиндэнь лэ мүнөө концерт наадангаа тоглолто эхилхэ бшуу даа. Нютагаараа, Улзытын нютагай альгаа ташагты, 69 наһатай Намшиев Зоригто Батоцыренковичта дамжуулая. Буряад һайхан. Переходящий символ, знак «Зүрхэнэй дуун» переходит к вам. Теперь берегите. Тиигээд лэ концерт нааданай эхилхын түрүүшын дуушамнай гараба гээшэ. Үгы хадаа Цыдып Жамбаловай, хүгжэмэй композитор Саян Жамбаловай «Нютагаа һанааб даа» гэжэ дуун та бүхэндэ, Улзытын нютагайнгаа арад зондо гүйсэдхэхэмни гэжэ байна. Альгаа ташагты, үшөө дахин лэ Зоригто Намшиев. Түрүүшын гол дуушые үшөө дахин халуунаар дэмжэе. Зоригто Намшиев. Хүндэтэ арад зон, гараад лэ бэлэг сэлэгээ барихадаа үгэ оройдоо хэлэхэгүйб даа, бэлэгээ баряад лэ. Гамсат наадамнай түрүүн бошоо үгэхэ ёһотой. Бэлэг сэлэгээ баряад лэ фото зургаа буулгая на память. Нютагай арад зон, түрүүдэһээнь дэмжэжэ, ахайгаа, абаяа энэ бэлэг сэлэг лэ барижа байна гээшэ. Бэрхэт даа, Зоригто Батоцыренович. «Зүрхэнэй дуун» 22-дохи Янжима Аюшеевна Жимбеева тайзан дээрэ уринабди. Халуунаар угтая. Дуун үгэнь ба хүгжэмынь композитор Баяр Батодоржиевай. Дуун «Энэ наһан». Халуунаар үшөө дахин угтаябди. Янжима Аюшеевна. Это универсальный человек. Альгаа ташая, Янжима Аюшеевна. Удаадахи дуушамнай хадаа баһал Үлзытэ нютагһаа гарбалтай Тудупова Сэсэг Лубсановна уригдана. Угтаябди. 48 наһатай. Үгэнь ба хүгжэмынь Лубсан Митыповай. «Нэгэтэ хэлэхэл би». Тайзан дээрэ Сэсэг Лубсановна. Уйдур бүлгэмэймнай солистын Лубсан мэтэ хүбүүмнай дуун мүнөөшье болотор зэдэлжэ, хүн зоной зүрхэ сэдьхэл татажа байна. Альгаа ташая, хүндэтэ арад зон. Ямар гоё һайханаар лэ гүйсэдхэбэ гээшэб. Удаадахи дуушамнай хадаа Аюшеев Мүнхэ Цымбикович тайзан дээрэ уригдана. 45 наһатай. Дууниинь хадаа үгэнь Цыпилма Самбацыреновагай, хүгжэмынь Эдуард Самбацыреновай. «Дуран тухай дуун». Тайзан дээрэ Мүнхэ Аюшеев уригдана. Харанхы бүрэнхы байдалай, хаха зүүжэ һэргэһэн, хүхюухэн наранай туяада халхан инагай дуран. Намжаахан энэ дэлхэйдэ нангин дуранай морин шэнги наратай энэ дэлхэйдэ найдал дуранай морин шэнги. Альгаа ташая! Удаадахи дуушамнай хадаа угаараа болоходо Загастай, Загата нютагай Будаева Балбарма Цыдыповна. Альгаа ташая! Үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Баяр Шайдаковай. Дуун «Амидын жаргал үрьеэжэ». Балбарма Цыдыповнамнай хадаа работает в городе Улан-Удэ администратором ИП «Икура», японская кухня. Почему она выбрала эту песню? потому что она прекрасно отражает все этапы взросления и жизненного пути. В ней звучит благодарность родителям за их безусловную любовь и поддержку, которые помогли мне стать тем, кто я есть. Также песня напоминает о важности Родины и тех ценностях, которые она передала мне. Кроме того, в тексте чувствуется ностальгия по школьным годам и дружбе, которая была завязана в детстве. Это время, когда мы искали себя и мечтали о будущем. Песня «Амидын жаргал урижа», Балбарма Будаева. Чувствуется мощная поддержка друзей, земляков, да? Следующая участница Эльвира Бадровна Раднаева. Музыка Пуров Сурен, слова песни Баирмы Барахитовой. «Эжыдээ зорюулнаб». Эта песня посвящается эжыдээ ба хүгшэн эжыдээ. Мама дала мне жизнь. Хочу пожелать ей вот эти слова из песни. Хүхюутэй, зугаатай ябаарай, Баярлан намтайгаа һуугаарай. А хүгшэн эжы воспитание, она для меня как вторая мама. Нимгэхэн сэдьхэлтэй эжымни намайгаа энхэрэн үндылгөөш. Вот эти слова посвящаются для хүгшэн эжы. Музыка для меня — это вдохновение, для души воспоминания. Эта песня посвящается и маме, и хүгшэн эжыдээ. Тайзан дээрэ Эльвира Баторовна Раднаева. «Зүрхэнэй дуун 22» гэһэн проектымнай наймадахи дуушан. Батоцыренова Туяна Владимировна. Ууган тоонто Ушхайта нютагһаа гарбалтай. 1996 ондо «Друки» дүүргэжэ гараһан байна. Тиихэдээ Ушхайтангаа дунда һургуулида дуу хүгжэмэй багшаар ажаллаһан. Мүнөө ажалынь гэхэдэ парикмахераар ажалладаг. Альгаа ташаябди. Үгэнь Шуяханда Базарсадаева, хүгжэмынь Владимир Цыдыповай. Дуун «Сэлгеэ һүниил газаа». Почему она выбрала эту песню? Так как эта песня, её тронула что-то необъяснимое в её душе. Грустное, печальное и светлое, связанное с моими воспоминаниями. Сэдьхэлэйм хүбшэргээ ехэл хүдэлгэһэн дуун гэжэ хэлэнэ. Есть ли в этой песне строка или фраза, которая отзывается в вас особенно сильно, гэжэ анкета соогоо бэшэхэдэнь, музыка — это способ донести до слушателя чувства, воспоминания, эмоции, которые есть в стихотворении, песне, рассказать об эмоциях автора, исполнителя, объяснить. Это инструмент, который можно использовать для общения. Она влияет на настроение, мысли и жизни в целом. Эту песню я хочу посвятить всем землякам, родным, участникам проекта «Зүрхэнэй дуун». Эзэн дээрэ Туяна Батоцыренова. Бүлэг дараг зон. Дэмжэе нютагайхид. «Зүрхэнэй дуун 22» проектын хоёрдохи дуушамнай хадаа Ринчин-Ханда Баировна Бабудоржиева буужа ерээ. Доодо Худанай сомоной захиргаанда ажал ябуулдаг, үгэнь хадаа хүгжэмэй Светлана Санжитовагай дуун дуушан буряад. Тайзан дээрэ Ринчин-Ханда Бабудоржиева уригдана. Она желает проекту «Зүрхэнэй дуун» развиваться дальше. Следующий участник, девятый, это Павлов Митрофан Александрович, угтаябди. 57 наһатай. Он работает фрилансером, самозанятый. Название песни «Нютаг». Үгэнь монгол Монгол поэдэй Б. Сундын, композитор, хүгжэмынь «Шэн зоригой». Тайзан дээрэ Митрофан Александрович Павлов, угтагты. Шикарный голос! Митрофан Александрович Павлов! Общее фото. Дорогие земляки, хүндэтэ нютагаархид, энэ гоё зал соо һуугаад, бэе бэеэ шагнажа, иимэ гоё хүгжэм дуу шагнажа байхада, убедительная просьба. Никто по залу не ходит. Эндэмнай гурба-дүрбэн камера эндэ тээһээ снималжа байна. Россия телевидениин «Голубой огонёк» гарахада нэгэшье хүн ябадаггүй. Тэрэн шэнги булта һууял даа, жэгдэ. Энэ үеэрээ болоод лэ перерывнай болохоо байна бшуу даа. Хабта сугтаа гараад лэ амархаа гарахабди. Удаадахи 10-дахи дуушамнай хадаа Сэсэгма Митабдоржиевна Доржиева уригдана тайзан дээрэ. Түрэһэн тоонто нютагынь Хэбэд номхон Хэжэнгэ нютагай. Мүнөө өөрын лэ үхэр малаа, личное подсобное хозяйство, ЛПХ баряад лэ байдаг. Альгаа шангаар ташаябди. Үгэнь хадаа Светлана Жамьянжамсуевна Чимитовага. Она является одноклассницей. Альгаа ташая, Сэсэгма Митабдоржиевнатай сугтаа. Второй выпуск школы-интернат Кижингинского. Альгаа ташагты. Песня музыки Галсанай Мунгондигой «Наһанай дуран». Сэсэгма Митабдоржиевна Доржиева. Харагты, үетэн нүхэдынь ямар олоороо бултаараа суглараад лэ, ерээд лэ, дэмжэжэ байна гээшэ. Альгаа ташаябди. Эдээн соо суг хамта ехэ мэдээжэ нютаг нугадаа, Хэбэд номхон Хэжэнгын аймагта, Буряад Республикада, интернет соо шэнэ энэ «Талын бүргэд» гэһэн дуугаараа суурхаһан лэ Сергей Данилович Карчанов байна. Түрүүшын «Зүрхэнэй дуунда» хабаадагша. Альгаа ташая. Одноклассники поздравляют вас. Энэ грамота танда, баярай бэшэг барюулна, хүндэтэ Сергей Данилович, үри нүхэрнай. «Зүрхэнэй дуун» проектын 25 жэлэй тэбхэр ойн баяраар хани халуунаар шамайгаа амаршалнабди. Торгон ногооной халюурһан, түргэн агтын шэлэһэн, тэнгэриин дуушан заяатай тоонто Хэжэнгэ нютагтай. Талын бүргэд дуугаар суурхаһан зүрхэнэй дуун нэгэндэ дуулаһан, буряад хэлээрээ боосооё диилэхэ булган талын ород хүбүүн, альгаа ташая, Сергей Данилович Карчанов. От одноклассников. Домог болоһон үетэн гэжэ Буряад Республикымнай габьяата ажал ябуулагша Нина Будашериевна Димитрова иимэ шүлэг бэшэһэн байна. Домог болоһон үетэн бүлгэмдэ, үетэн арад зондо, үетэн нүхэдтөө. Буряад арадаараа баясуулһан, буряад арадаа баясуулан байһан бурханай адистай үетэн бүлгэм, баянхан Хэжэнгээ магтан дууладаг бэлиг талаантай басагад, хүбүүд. Дуунай дээжэ дээрэ үргөөд, домог суугаа орьёл болгон, далияа үргөөр дэлин ниидэжэ, дэлхэй дүүрэн тарана үетэн. Арад зоноо хүхеэн ябадаг алдар нэрэтэй арадай дуушад, аглаг сээжын арюун сэдьхэлтэй алтан түлхюур нээжэ дуулана. Үетэн бүлгэмдэ хүхэ сэнхир хадагтайгаар барюулхыень зүбшөөгты. Баир Нимаевич Шайдаков, Эльвира Данцырановна, наашаа дүтэлыт даа. Энэ баглаа сэсэг барина. Второй выпуск школы-интернат Кижингинской. Альгаа ташаябди. Зэ, мүнөө удаадахи 11-дэхи дуушамнай хадаа Загаһата нютагһаа гарбалтай Светлана Цыденова тайзан дээрэ уригдана. Род занятий. Она работает воспитателем МАДО «Кижингинский детский сад «Сэсэг». Альгаа ташая. Автор слов Доржин Батар. Хүгжэмынь Эрдэни Цогт Хонгор. «Эхын үреэл» гэһэн дуугаа гүйсэдхэхэнь. Саашаа Загастай. Загатай нютагайхид, халуунаар альгаа ташагты, дэмжэе. 12-дохи дуушан хадаа тайзан дээрэ хэбэд намхан Хэжэнгын бэри басаган болохо уг тоонто нютагынь Чисаана нютагай Баярма Пунцыковна Тогмитова, альгаа ташая. Багша мэргэжэлтэй. Она работает преподавателем детской школы искусств. Автор слов песни Светлана Чимитова, автор музыки, композитор Зандан Шайдаков. Песня «Шисаана нютагай магтаал». Тайзан дээрэ Баярма Пунцыковна Тогмитова уригдана. Почему она выбрала эту песню? Тоонто нютагай магтаал. Нютагаа магтажа дуулахадаа, дахин дахин зүрхэндэм һанагдана эжы абын урихан хараса, ахымни зөөлэхэн миһэрэл, нютагаймнай үбгэд хүгшэдүүд, эдирхэн наһанай хүхюутэйхэн үүринэр. Ещё раз, дамы и господа, приглашаем на сцену Баярму Пунцыковну Тогмитову. Дуун «Шисаана нютагай магтаал». Ехэ үндэр ламанартай Шисаанын дасан шүтөнтэй, зониинь буянтай, тиилтэй, золтой байдалда хэшэгтэй. Нютагтай эдэбхитэй Шисаанын баян хормойдо үүлэн ханаа дүүрэн татаа. Үлгы нютаг Шисаанамнай энеэлжэ хатанай хаяа, эрдэни тоонтын обогоор дундаа үлзытэй захаа, долоон мүрысөөн мүргэлнүүд. Нютагтай эдэбхитэй Шисаанын баян хормойдо үүлэн ханаа дүүрэн татаа. Үлгы нютаг Шисаанамнай. Шисаанын баян хормойдо үүлэн ханаа дүүрэн татаа. Үлгы нютаг Шисаанамнай. Нютагтай эдэбхитэй Шисаанын баян хормойдо үүлэн ханаа дүүрэн татаа. Үлгы нютаг Шисаанамнай. Үшөө дахин халуунаар дэмжэе, Баярма Пунцыковна Тогмитова. 13-дахи дуушамнай хадаа Жамьян Аюшеевич Хумаев, Ушхайтын нютаг, 44 наһатай. Работает судебным приставом. Дуунь хадаа, автор слов народная, автор музыки народная гэжэ бэшээ, «Үдэшын намдуухан үедэ». Энэмнай хүхюу зугаатай өөр соогоо хүн тание мүнөө хүхеэхэ тиимэ аргатай байна. Альгаа ташая, Жамьян Аюшеевич Хумаев. Он желает всем добра, любви и счастья. Эта песня посвящается моей любимой супруге Далгарме. Инспектор Федеральной службы судебных приставов Кижингинского района Жамьян Аюшеевич Хунаев. Браво, бис! Зэ, 14-дэхи участникнай хадаа тайзан дээрэ уригдажа байна. Татьяна Дугаровна Тубанова. Эхин классай багша болодог. Альгаа ташаябди, дуун «Энхэрэл». Тайзан дээрэ Татьяна Дугаровна Тубанова уригдана. Молодец. Үшөө дахин угтаябди. Музыка Владимира Цыдыпова, слова Шуяханды Базарсадаевой. Песня «Энхэрэл». Эту песню она посвящает всем землякам нашей Кижингинской долины. Татьяна Дугаровна Тубанова, альгаа ташая! Она участвовала ровно 25 лет тому назад в первом проекте «Зүрхэнэй дуун». Через 25 лет она участвует заново. Альгаа ташаябди. Фото на память. Действительно, проект Баира Шайдакова «Зүрхэнэй дуун» раскрывает в каждом из нас свой скрытый талант. Не зря говорится в Бурятии то, что Кижингинский район — это долина талантов. Тиимэ гү? Тиимэ, вы можете также уже участвовать в следующем проекте. Энэ проект соо хабаадахын тула мүнөө лотерея хэбди. Лотерея соомнай хадаа 100 солхооб түлөөд лэ, вы можете бесплатно выиграть Баир Шайдаковай хамаг тэрэ хүгжэмынь, дуугынь лэ хуу хүлэхэ аргатай байнат. 100 солхооб лотерея худалдажа абаарайт, би, «Үетэн» бүлгэмэй басагад, залуухан гоё басагаднай танда тарааха. Зай, мүнөө слово предоставляется солистке легендарной группы «Үетэн» Ларисе Сергеевне Баяндуевой. Амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид, танаа харахадаа ехэ баяртай байнаб. Тиигээд лэ энэ «Зүрхэнэй дуунда» проектдэ өөрынгөө бүхы талаанаа харуулжа байхадатнай ехэ баярые хүргэнэб. Бүхэндөө танда һайханиие хүргөөд, энэ өөрынгөө һайхан хоолойгоороо зоноо баярлуулжа, любители-исполнители гэхэдээ, эгээ энэ любители-исполнители юун соо гарахадаа, эгээл дуушан хүн гарадаг юм даа. Тиигээд лэ танда бүхы һайханиие хүсөөд лэ, урагшатай, талаантай, энэ ерэһэн байһан шэнэ жэлдээ бүхы һайханиие танда хүсөөд. Здоровья вам крепкого, успехов вам во всём, творчества. Знаете, поделитесь тем, что вы имеете, что вы можете. Это в действительности неоценимо. Самое дорогое наши народные, нашей земли талантливые люди. Низкий вам поклон за ваш талант. Тиигээд үнэн зүрхэнһөө Баян Нимаевичта энэ проектые иигэжэ дэмжүүлжэ, олон зониие иигэжэ суглуулжа, дээшэнь үргэлжэжэ, талаантай болгожо байһан. Ехэ үнэн зүрхэнһөө халуун баярые хүргэхэ һананаб. Олон лэ иимэ һайхан дуундаа бэшэжэ, олон лэ энэ зоноо суглуулжа, зониие баярлуулжа, һайхан дуунуудаараа мандаа баярлуулхашни болтогой. Тиигээд болтогой. Баяр Нимаевич, энэ минии зүгһөө танда жаахан бэлэг гарай. Минии баабайн шүлэг дээрэ бэшэһэн Загаһата нютаг тухай хүгжэмынь бэшэһэндэ би ехэ баяртай байнаб. Тиигээд өөрынгөө творческий вечертэ би Баяр Нимаевичта үгэхэдөө үгөөб. Тиигээд мүнөө энэ танай урда үнэнхэ зүрхэнһөө би доро дохин энэ юһэн эрдэни шамдаа бэлэглэхэ һананаб. Тиигээд шинии гэрээшни абаржа, бүхы юумэшни хангалжа, бүхы урагшатай юумэшни хуу байхын түлөө, Баяр Нимаевич, доро дохин би танда мүргэнэб. Приглашается Баир Нимаевич Шайдаков. Заслуженный работник культуры Российской Федерации. Иимэ бэрхэ Хэжэнгын нютаг, Хэжэнгын аймаг хүбүүтэй байһандаа бидэ амаргүй ехэ баяртайбди. Үшөө дахин браво, гип-гип, ура! Ехэ баян байха ёһотойбди, иимэ хүгжэмтэй, иимэ ямар һайхан аялга дуунуудые бэшэнэ, ямар гоё хүгжэмүүдые бэшэнэ гээшэб. Манай Загаһата нютагһаа аяар найман хүн, найман участнигууд байна. Би танда баяртайб. Манай Сагаатайн нютаг дуушан, ехэ бэрхэ. Тиигээд лэ танда иигээд нэгэ жаахан бэлэг, энээнээ иигээд дамжуулан, бултандаа ябуулха даа. Минии зүгһөө. Энэ ехэ юумэ хэхэдээ, ехэл эгээ туһатай, эгээ ямар тунхаглалтай хүн байхадаа нютагайнь хүн байха даа. Тиихэдэнь тэрээнэй хажуугаар манай эгээл дүтын нүхэдүүд гэжэ байдаг, үүринэр гэжэ байдаг. И тоже вот от меня маленькая, вот такой маленький, чуть-чуть презент. Конечно, на самом деле, а вы у нас үнэнхэ зүрхэнһөө. Та олонто, би нэгэн юм. К вашему столу. Удачи вам! Ну а для всех остальных, которые сидят в этом зале, Лариса Сергеевна также сделает подарок. Это песня. Всех с праздником! С наступающим! Счастья, любви и удачи! Можно с ними танцевать. Лариса Баяндуева. Объявляется буквально 15 минут ровно перерыв, антракт. Дорогие друзья, покупайте лотерейные билеты, 100 рублей. Ну что ж, дамы и господа, под ваши аплодисменты мы начинаем второе отделение нашего концерта «Зүрхэнэй дуун 22». Встречаем на сцене лауреаты зоны Сибири и Дальнего Востока, народная эстрадная группа «Үетэн». Альга ташая! За, хүндэтэ нютагайхид, мүнөө тайзан дээрэмнай «Зүрхэнэй дуун 22» гэһэн лэ хабаадагша, дуушад тайзан дээрэ уригдана. Эдэмнай өөрын зүгһөө баһа бэлэг сэлэг бэлдэнхэйнүүд. Халуунаар угтаябди. В общем количестве 30 участников. Сегодня присутствует 28. Двое из них, два номера у нас отсутствуют по уважительной причине. Эндэмнай нютаг, аймагаймнай нютаг бүхэнһөө түлөөлэгшэд байна, дуушад. Ташаябди альгаа. Загарайн нютаг байна гү? Десант булаг байна гү? Могсохон байна гү? Байна! Үлзыгэн нютаг! Бэдэрмэг нютаг! Дээдэ Хэжэнгэ! Доодо Хүдэм байна гү? Молодцы! Сайн. Хэжэнгэ! Ай, хүлисэ! Райцентр! Итак, друзья, хүндэтэ, энэ «Зүрхэнэй дуу» бии болгоһон лэ хүтэлбэрилэгшэ, основатель Баир Нимаевич Шайдаков, наһанайнгаа нүхэртэй Эльвира Дамсарановна хоюулаа нааша тайзан дээрэ гарыт даа гэжэ танаа уряалнабди. Халуунаар угтая. 25 лет. Мүнгэн ойн баяраарнай амаршалжа, 22-дохи проектын лэ дуушад хадаа танда һайн һайханиие хүсэн лэ, элүүр мэндые хүсэн, энэ проектнай һалбаржа, хүгжэжэ байхань болтогой гээд лэ, энэ гоё фото зураг наһанай юун дээрэ, харыт даа, ямар гоёор хээтэй гээшэб, стекло дээрэ, шэл дээрэ хуу зураатай. Энэмнай хэзээшье үгы болохогүй, хэзээшье арилгахагүй, ангахагүй, барихагүй. Семья Шайдаковых. Хрустальное стекло энэмнай. Тиихэдэнь баглаа сэсэг мүнгэн бэлэгтэйгээр лэ баринабди. «Зүрхэнэй дуун» мандаха болтогой! Общее фото, пожалуйста. Большой палец вверх! Всё, спасибо! Быстрее проходите, занимайте места. Урьяа һуугты даа. Пока на сцене, ещё один подарок. Пожалуйста, түргөөр, түргөөр, түргөөр. Никто слова не говорит, түргөөр, миин бэлэглэнэ. От кого это? Баир Нимаевич одноклассниктай бидэ Эльвира Дамсарановна хоёртоо үнэн зүрхэнһөө амаршалаад лэ, энэ бидэ семейные друзья Баяртандаа бүхы дээдынгээ амжалта хүсөөд лэ, иигээд лэ саашаа проектнай бүри дээшээ гаража, бүхы Буряад орон, бүхы заграница дуулдажа байхын түлөө. Тиигээд Баяртанаа үнэн зүрхэнһөө амаршалнабди манай гэр бүлын зүгһөө, Жэмыжевтэнэй подарок. Иимэл даа, гэр бүлын нүхэд, үетэн нүхэд. Итак, дамы и господа, мы продолжаем наш проект. На сцену приглашается 15-й участник «Зүрхэнэй дуун 22». Эдэрмэд нютагһаа гарбалтай Саяна Доржиевна Дугданова, угтаябди. Мүнөө номой санда ажаллана. Үгэнь Дашицыреновагай, хүгжэмынь Митуповай, дуун «Анда нүхэдни». Почему она выбрала эту песню? Она затронула искренность текста, мелодичность, эмоциональный отклик и атмосферу, которую создаёт композиция. Халуухан сэдьхэлыень сэгнэн, дулаахан үгөөрөө энхэржэ, Саяна Дугдановае угтаял даа. Үдэшын амар мэндэ! Альгаа ташая, Эдэрмэг нютагайхид, Саяна Дугданова. Удаадахи дуушамнай хадаа Үлзытэ нютагһаа гарбалтай. Нүхэрынь, наһанайнь нүхэр хадаа Буряад Республика соо амаргүй мэдээжэ суута болонхой Жаргал Цымпиловай наһанай нүхэр Саяна Анатольевна Цымпилова уригдана, угтаябди. Музыка и слова Жаргала Цымпилова. Песня «Үреэл». Хамта Гар гараа барилсаад, бодожо хатархада болоно гэжэ Саяна өөрөө хэлэжэ байна. Альгаа ташагты, Саяна Цымпилова. Она впервые на сцене, давайте поддержим! Друзья, давайте поддержим! Суперсовременная бурятская песня «Үреэл». Саяна Цымпилова. Саянын досоохи талаан бэлигынь лэ мүнөөдэр лэ харагдаба гээшэ. Мүнөө нүхэртэеэ хамаг найр нааданда, ойн баярта хоюулаа дуулаха болоолто даа. Удаадахи дуушамнай Цырен-Ханда Зундыевна Базаржапова уригдана. Угтаябди, Загаһата нютаг. Она работает кассиром-контролёром. Угтаял даа, дуун «Эжым намайгаа хүлеэдэг». Цырен-Ханда Зундыевна Базаржапова, угтаябди. Следующий участник проекта «Зүрхэнэй дуун-22». Он пишет в своей анкете: «Я хочу посвятить эту песню своей супруге, с которой нас связала судьба ещё 35 лет назад. Когда мы полюбили друг друга, нас впереди ждали испытания и разлука моей службы в рядах Советской Армии. И эта песня примерно родилась вместе с нашей совместной жизнью после долгой разлуки. И именно ей я посвящаю эти строки и благодарен судьбе то, что стала частью моей души. Моя любимая супруга», — гэнэ. Иигэжэ анкета соогоо бэшэһэн байна бшуу даа. Этот человек родом с села Ород Энгельс, Энхэ Гушабалович Нарбоев. 52 наһатай, самозанятый. Он исполнит песню, которая стала самой лучшей бурятской песней хит-парада «Серебряный лебедь». Песня, музыка и слова Ринчина Бурхиева «Дамдинымни». Тайзан дээрэ Энхэ Нарбоев. Энэ дуугаа тээ сугтаа һуужа, энэ дуранда зорюулнаб. Арюухан залуу наһан. Следующий участник Цымжит Цыдыповна Эрдынеева. Она работает в Центральной районной больнице рентген-лаборантом. Үгэнь Даша-Доржи Данцырановай, хүгжэмынь Баир Шайдаковай, дуун «Ленин замнай». Ленин замайхид байна гү? Она с 1983 года живёт в микрорайоне Ленин зам. 42 жэл соо. Ленин зам стал моим вторым тоонто нютаг. Есть ли в этой песне строка или фраза, которая отзывается в вас особенно сильно гэхэдэнь, эжы мэтэ энхэрдэг элдин тоонто Ленин зам. Эту песню я хочу посвятить серебряным волонтёрам микрорайона Ленин зам, а также всем жителям Ленин зама. Альга ташаябди. Благопожелание проекту: пусть он дарит людям свет, а взамен получает любовь и признание. Тайзан дээрэ Цымжит Эрдынеева. Ивановна Эрдынеева. Браво! Хүндэтэ нютагайхид, харыт даа, ямараар дэмжэнэ гээшэб. Иимэ олон нүхэдтэй байхада ямаршье гоёб. Ленин зам, нүхэдынь хуу бултаараа ерэнхэнүүд. Альгаа ташая. Сэмжэ Цыдыповна Эрдынеева, браво! Удаадахи дуумнай хадаа ехэ һонин. Юуб гэхэдэ, 1989 ондо Загата нютагай 100 жэлэй ойдо зорюулагдажа хүгжэм бэшэгдэһэн байна. Мүнөө энэ дууниинь хадаа өөрын маягаар, энэ шэнын үеэр лэ аранжировка Баян Нимаевич Шайдаковто хэгдэжэ, Лариса Сергеевна Анзанова гүйсэдхэхэнь. Халуунаар угтая. Автор неизвестен. Композитор, автор музыки, композитор Владлен Пантаев. Песня «Загаһата». Тайзан дээрэ Лариса Сергеевна Анзанова. Угтаябди. Зун шэнги ута наһатай, хун шубуун гарбалтай Загата нютаг хаанаб? обрела жизнь. Загатай нютагайхид, үшөө дахин дэмжэе! «Зүрхэнэй дуун 22». 21-дэхи участникнай хадаа Хэжэнгэ соо, Хэжэнгын аймаг соо суутай, республика дотор мэдээжэ, манай нютагай, Хэжэнгын эгээл бэрхэ басаган, шуран, суутайхан, ямаршье талаар тэгшэ. Дуугынь хадаа энэ «Кто скажет», ши хадаа би, би хадаа ши гэжэ. Какая известная песня? «Ты — это я, я — это ты». Мурата Насырова на бурятском языке. Для вас исполняет Ханда Лубсанцыренова, индивидуальный предприниматель. Будете хлопать громче, кафе у Бубеевых завтра бесплатно будет кормить вас. Хүндэтэ Хэжэнгын нютагаархид, үдэшын халуун амар мэндэ! Буряадууд алхалхамнай гү? Алхалая! Ханда Лубсанцыренова. Следующий участник. Музыка для неё, она как воздух и тепло солнечных лучей для нашего слуха и души. Она делает нас лучше, вдохновляет и воодушевляет, дарит незабываемые чувства. Эту песню она посвящает тем, кто пришёл её поддержать. На сцену приглашается Туяна Ринчиндоржиевна Ладоева. Раз, раз. Род занятий она худрук СДК «Усть-Орот». Ородой адагайтад байна гүт? Альгаа ташая! Песня «Үреэл». Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид! Һайн дураар таниие бултыетнай амаршалнаб. Туяна Ладоева. Песня на слова Гунги Чимитова, музыка Зандана Шайдакова. «Үреэл». Бурные аплодисменты! Туяна Ладоева! Наһанайнь нүхэр харагты, үндэр тэгшэ бэетэй. Ородой адагаймнай дарга гулваа Мунко Агбанович нүхэрынь, альгаа ташая! Фотографии на память. Следующая песня, следующий участник, художественный руководитель МБУК РДК «Адон» Дугарма Цыдыповна Жамсаранова. Автор слов поэт Бадмаханда Гениновагай, үгэ дээрэ хүгжэмынь композитор Галсан-Нюмын Гандигай. Дуун «Могсохон тоонтомни». Тайзан дээрэ Дугарма Цыдыповна Жамсаранова. Альга ташан угтая! Заслуженный работник культуры Республики Бурятия. Громче! Дугарма Цыдыповна Жамсаранова, браво, бис! Могсохон урагшаа! Зэ, мүнөө тайзан дээрэмнай Загатай нютагһаа гарбалтай, зохидхон сэбэрхэн сэсэн дангина хатан Дулма Цыдыповна Гылыкова уригдана. Багша мэргэжэлтэй. Монгол орондо, тэндэ багшаладаг, мүнөө энэ «Зүрхэнэй дуун» проектдэ зорижо ерэһэн байна. Альга ташаябди. Үгын ба хүгжэмын Юлия Будаевагай дуун «Үлгын дуун». Тайзан дээрэ Дулма Гылыкова. Загалта нютагай дуушан Дулма Цыдыповна Гылыкова, багша мэргэжэлтэй, альгаа ташая! 26-дахи дуушамнай хадаа Баяр Шойдоковой проектын Сэсэгма Энгельсовна Аюшеева тайзан дээрэ уригдана. 29 наһатай залуухан, Улаан-Үдэ хотодо Буряадай гүрэнэй академическэ театрай, Хоца Намсараевай театрай администратораар ажалладаг. Альгаа ташан угтаял даа, хүндэтэ арад зон, Сэсэгма Энгельсовна Аюшеева. Загалта нютагаймнай үшөө нэгэ түлөөлэгшэ Сэсэгма Энгельсовна Аюшеева тайзан дээрэ уригдана. Загустая молодцы! Все поддерживают друг друга. Үшөө дахин дэмжэе. Сэсэгма Аюшеева. Бадмаева. Браво! Загатай нютаг. Загатай нютагаймнай үдэр юм гү гэхээр, ямар олон загатайншад, хуу дуушан арад зон гэжэ мэдээжэ аймаг соогоо. Удаадахи дуушамнай баһал Загатын. 27-дохи дуушамнай Эржена Доржиевна Дамбаева. Угтаябди. Также работает в серьёзной фирме, организации, администратором, магазин «Николаевский». Альга ташая. Автор слов поэт Георгий Дашабылов, автор музыки композитор Цырен Шойжинимаев. Песня «Инагай хүсэл». Тайзан дээрэ Эржена Дамбаева уригдана. Эржена Доржиевна Дамбаева. Эржена Доржиевна Дамбаева, ещё раз. Зажигательный человек, сразу видно, да? Ямар гоёор һайханаар дуулаба гээшэб Бэсэдкова. Удаадахи дуулагшамнай, вы не поверите, баһа Загатай нютагай түлөөлэгшэ. Базаржапов Бадмацырен Булатович, альга ташалалты, сотрудник Министерства внутренних дел. Это песня, всеми вами знакомая песня «Сагаан дали». Эрдэни Батсух гээд бэшээтэй байна. Я выбрал эту песню, потому что её знают абсолютно все. Она очень мелодичная, светлая и успокаивающая. Нет такой строчки для меня. Музыка — это релакс. Когда я пою, я отдыхаю душой и наполняюсь силами. Эту песню я хочу посвятить всем присутствующим гостям. Я благодарю такой замечательный проект, как «Зүрхэнэй дуун», за возможность попробовать свои силы в чём-то новом. Желаю проекту стать более масштабным и успешным, а авторам проекта ещё больше творческих идей гэнэ. «Зүрхэнэй дуун» урагшаа! Браво, браво, браво. Браво! Хүндэтэ манай нүхэдүүд, «Зүрхэнэй дуун» гэжэ энэ проект хэды ехэ мандаа баяр жаргал мүнөөдэр бэлэглэбэ, хүндэтэ нютагаархид. «Зүрхэнэй дуун» гэжэ проектымнай энэ бүхы энэ ехэ ажалые даажа абаһан манай үетэн бүлгэмэй Эдуард Манзаков. Мүнөө тайзан дээрэ би урихаа байнаб. Манай ээжик, ээжик гэдэг би эрхэлүүлжэ хэлэдэгбди. Ямар даа нэгэ олигой ажалша хардаг гүт? Инстаграм юумэ хардаг гүт? Хардаг юм соо. Хардаг. Шадахагүй юумэн үгы манай ээжигээ, ха? Тиимэ гү? Үгы, микрофон намда үгөөш. Тиигээд манай ээжик Эдуард Гамзатов. Манай Үтэн бүлгэмэй наша гордость. Баярые хүргэебди. Дуумнай удаадахи үгэнь Николай Шабаевай, хүгжэмынь Мухар-Шэбэр аймагай Хүсөөтэ нютагай ургажа ябаһан залуу композитор Сергей Халмактановай дуун «Эжымни, абамни, таанартаа» гэһэн дуу гүйсэдхэхыень зүбшөөгты. Эндэ һууһан эльгэ эмгэхэн эжынэр, алтан үри хүүгэдэйнгээ нэрэ нэрлүүлхэ абанар, таанадта зорюулагдана. Баярлалаа. Зэ, хүндэтэ арад зон, иигээд лэ «Зүрхэнэй дуунаймнай» концерт наадан дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай. Шучу, конечно. Хүндэтэ арад зон, айлшад, нютагайхид, мүнөө энэ тайзан дээрэ үндэр айлшадаа урихыемни зүбшөөгыт даа. Юуб гэхэдэ, Ородой Адагай дарга гулваа Мүнхэ Агбанович тайзан дээрэ уригдана. Халуунаар угтая. Администрациин зүгһөө нэгэ даалгажа ерэнхэй бэшэг уншаха. Представители, пожалуйста. Улаан-Үдэ хотоһоомнай Всероссийская ассоциация развития культуры гэжэ тиимэ ехэ эмхидхэл байха, тэндэмнай ехэ бэшэг ерэнхэй бшуу даа. Тэрэ эмхидхэлэймнай баһа ноён манай нютагай хүн лэ Чимит Валерьевич Бальжинимаев. Бэшэг эльгээнхэй байна, тэрэ бэшэгынь даажа гараха. Захиргаанаймнай түлөөлэгшэд, гарыт даа. А, та гараад байна. Ой, хүлисыт. Сайн байна, хүндэтэ нютагаархин, уважаемые земляки, уважаемые организаторы этого замечательного проекта. Разрешите мне от лица администрации муниципального образования Кижингинский район, от главы муниципального образования Геннадия Зундуевича Хасранова, от себя лично, от всех земляков поздравить вас с замечательным этим праздничным вечером. Вы действительно нам подарили сегодня праздник. И хочу поблагодарить вас, несмотря ни на что, ни погоду, ни снежные накаты, вы нашли время и порадовали нас своими замечательными песнями. И на мои плечи выпала честь от лица руководителя Всебурятской ассоциации развития культуры Чимита Валерьевича Бальжинимаева наградить почётными грамотами. Буряад арадай үндэһэн соёлой хүгжэлтэдэ ехэ хубитаяа оруулжа ябаһанайтнай түлөө Шойдаков Баир Нимаевич. Буряад арадай үндэһэн соёлой хүгжэлтэдэ ехэ хубитаяа оруулжа ябаһанайтнай түлөө Шойдакова Сэсэгма Нимаевна. Саашань. Буряад арадай үндэһэн соёлой хүгжэлтэдэ ехэ хубитаяа оруулжа ябаһанайтнай түлөө Димитрова Нина Будаширеевна. Үшөө тиихэдэнь эндэ медаль. Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэл бүсэ. Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэлэй шагналай үнэмшэлгэ. Удостоверение к награде Всебурятской ассоциации развития культуры. Вручается үнэмшэлгэ Эльвире Данцарановне Шойдаковой. Буряад арадай үмэнэ аша габьяатай байһанайнь түлөө гэһэн хүндэтэ шагналда хүртэжэ байна. Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой юрэнхылэгшэ. Под номером 416. 17.12.2025. Чимит Валерьевич Бальжинимаев. Альга тамшаа дэмжэе. Эльвира Данцарановна. Молодец! Эльвира Данцарановна, мүнөөдэр ямар ехэ ажал ябуулдаг гээшэб. Альга шангаар ташая даа. Эльвира Данзановна, как вас любят! Мүнөө саашань гэхэдэ, хэмнай лотерейнэ билет абаа гээшэб? Эльвира Данзановна, энэ лотерейнэ билетээ ябуулхамнай гү? Вы ещё можете успеть купить билеты. Абагты, үшөө билетүүд бии гэнэ. Бии гү, үгы гү, дууһаа. А, ямар хуу молодцы, хуу абаа гээшэт. Пожалуйста, прошу вынести сюда лототрон. Прошу вынести лохотрон, говорит. Шучу, конечно. За, эндэмнай хэндэ татуулха гээшэбди? Түрүүшын жаахан үхибүүн үгы юм даа. Ребёнка нету? Үгы, да он, наверное, сам участвует, заинтересованное лицо. Наша Баирма Будаевна, она не заинтересованное лицо. Альгаа ташая. Сергей Данилович, билеты купили? Есть, а? За. Үгы, наоборот, арад зондо харуулхаар иигээд байха ёһотой. Эндэ хубил хуурмаг гэжэ байгаамнай хэншье мэдэхэгүй гэжэ һанаха. Итак, первое, что мы разыграем, это колонка, умная колонка с Алисой. Гэртээ табяад лэ, «Алиса, разбуди меня», Алисатай хөөрэлдэхэ аргатай байха. За, Баирма Будаевна, эрьюулыт даа. Харуулагты хүн зондо, харуулаад, үгөө тээһэн байгаа. За, стоп. Тайлаад лэ, түргөөр, түргөөр. Умную колонку получает победитель, чей номер 44. 44, наашаа гарыт даа, альгаа ташая, хэн бэ? Загустай гү? Молодцы, мы вас поздравляем. Загастай нютаг, молодцы. Энэтнай өөрынтнай бэшэ гү? 44. Тиимэ гү, танай гү? Танай, а? Өөрөө зуража байхадаа болжо. За. Следующий. Сегодняшний проект, где песен 30, ровно песен, 30 участников, и флешка, где вы можете приобрести. Сейчас будем крутить барабан. «Зүрхэнэй дуун» гэжэ, харин мүнгэн коробка. Мүнгэн коробка. Баирма Будаевна, за бартак мүнгэ түлэхөө байна. Энэ мүнгэн футляр соо флешка. За, вот ты. Баирма Будаевна сог харашуу байна шэнги. Нэгэ билет абаа. Ой, вы не поверите. Тэрэ манай билет, а? 44, а? Иигээд хоюулаа бариад, ишин хүнгээ тэрэнээ абаад гаргажа эхилээ даа. 44, билет хармаандаа саашань хүбшөөр гаргая. Я не знаю, здесь повезло, оказывается, такой. Вообще, он нашёл. Она уже тэрэнээ гаргана. Итак, флешку получает номер 57. 57, хэндэ байнаб? Янжима Аюшеевна, участница, альгаа ташая. үгы даа, мүнөө болохо үшөө нэгэ хүлеэжэ. Поздравляем, 57. Всё честно, вы меня обоих. Крутите. Мүнөө главный приз гэхэдэ, это 3000 рублей. Энэмнай фотосессия бэшэ даа. Мүнгөөр абахаб гэжэ бодогты. Эльвира Данзановна 3000-тай голдоод үгэхэ. Нэгэ фотониинь 1000-та. Итак, номер хайшан дээрэ ерээд хара, 69. 69. Альгаа ташая, тёзка Эдуард Данчидоржиев. Шимни дуу дуугүй, фотосессия. Мүнөө как раз новогодний фотосессия даа. Нүхэртэеэ, гэр бүлөөрөө ерэжэ буугалхадашни болоно. Студия, альгаа ташая. Молодец. Зэ, удаадахиинь. Зэ. Студия «Үетэн зүрхэнэй дуун», 25 лет, юбилейный подарочный сертификат на запись песни. 5000 рублей. Это плюсовка, то есть ерээд, голосоо бэшүүлээд, готово, запись абаад ябахата. Машина соогоо шагнаха. Зэ. Баярма Будаевна вытаскивает своей счастливой рукой номер 56. Альгаа ташая, 56. Хүн зондо харуулая. Съёмка. 56 гү? Булта гандаа, өөрынгөө сондоо гэжэ гарахадаа болоно. Хэн бэ? Альгаа ташая. Опять же участница. 5000 танда тон хэрэгтэй. Билетээ харуулыт, билетээ. Билетээ харуулыт. Танайхи 95. Шучу, шучу, 56. Всё. Спасибо. Всё, всё. Зэ. Следующий приз-подарок. Нямуун дунда репетиция гэжэ байха. Энэмнай живая музыка. Сюда втыкается флешка. Любая флешка, кстати. Эндэмнай хуу рейлер байха, хүшэлээд лэ дуу дуулаха. Только хитадаар. Шучу, конечно. Зэ. Итак, выигрывает микрофон-колонку номер, номер 1. И следующая комбинация. 9! 19, Петрова! 19, 19! 19, альгаа ташая! Одоо тон хэрэгтэй хүндэ. Поздравляем! Молодец! Зэ. Всё. Всё. Зэ. А теперь я приглашаю на сцену всех участников. Для участников будет сейчас отдельный розыгрыш. Бултадаа гарагты даа наашаа. Үнэтэй сэнтэй бэлэгүүдтэ хүртэхэ аргатай байна. Гарагты. Приглашаются все участники проекта «Зүрхэнэй дуун». Давайте ещё раз. Абьяастай бэрхэ. Дуушад хабаадагшадта «Зүрхэнэй дуун 22» гэһэн лэ дуушадта альгаа шангаар ташая, дэмжэебди. Бэрхэнүүд, нэн түрүүн лэ таанадта үнэмшэлгэ, благодарность мы хотим вручить, потом уже будет розыгрыш, хорошо? Уважаемый, благодарность «Зүрхэнэй дуун 25 лет», уважаемый Доржо Дамдинович. Альгаа ташаябди, народная эстрадная группа «Үетэн» и организаторы проекта выражают вам от всего сердца благодарность за участие в юбилейном проекте Баяра Шойдакова «Зүрхэнэй дуун 22». Спасибо за ваше вдохновение, которое, подобно чистому роднику, питает души слушателей. Пусть эта юбилейная веха станет для вас новым творческим стартом. Желаем, чтобы мелодия вашей души звучала ещё ярче. Вдохновения, радости и новых высот. Пусть ваша песня всегда находит отклик в сердцах слушателей. Руководитель проекта Баир Нимаевич Шойдаков за подписью 19.12.2025. Альгаа ташагты. Доржо Дамдинович. Мы передадим. Уважаемый Митрофан Александрович, точно такая же благодарность. Наашаа хаанабта. Вручает продюсер группы «Үетэн» Эльвира Дансарановна Шойдакова. Благодарность вручается уважаемому Зоригто Батоцыреновичу. Благодарность вручается уважаемому Эдуарду. Уважаемый Шамьян Аюшеевич! Энхэ Гушабалович! Вручается благодарность, а также флешка нашего проекта. Благодарность, уважаемый Бадма Цыренбулатович. Мунко Цыбикович. Ханда Цырендоржиевна. Ханда Цырендоржиевна. Сымжит Цыдыповна. Саяна Анатольевна. Сэсэг Лубсановна. Татьяна Дугаровна. Сэсэгма Митыгдоржиевна. Дочь с мамой участвовали в проекте. Светлана Николаевна. Саяна Доржиевна Дугданова. Дугарма Цыдыповна Жамсаранова. Янжима Аюшеевна. Буяна Ринчиндоржиевна. Арюна Жамсарановна. Эльвира Батыровна. Баярма Пунцыковна. Эржена. участники, мы начинаем розыгрыш, где разыгрываются ценные для вас, для творческих людей, призы, подарки от студии «Уйтена». Участвовать будем так. Вместе с красной кепкой мы вам даём, чтобы вы выбрали один себе билет. И лишь четыре, пять призов, там будут цифры. Не цифры, а даже плюс-минус там будут, ага. Это для вас означает то, что вы выиграли суперприз. Зэ, готовы? Давайте я отсюда. Хаража буугты. Не выбирайте долго. Хоёрые баллоны нэгэн. Нэгэн гү? А, не смотрим. На кепку не смотрим. Не смотрим на кепку. Нэгэ бата. Зэ. А? Нэгэн, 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 нэгэн. Честно, честно, вот ты. Хаража буугты. Мүнөө бахарагты пока. Зэ. Всё, аба. Унашоо. Танай гү? Харангүй, харангүй, түргөөр, түргөөр. Всё. Все взяли? Эндэмнай яг хэдэн штук үлэжэ үгөө? Нэгэн, хоёр, гурба, дүрбэ, таба, зургаа, долоо, найман штук аяар. Кого нету? Увы, увы, повторно нельзя. А, билет. О, Ханда Лубсанцыренова, да? Всё, да? А, басаганайхи абыт. А, тиижэ хэлэйт гү? Би үшөө нэгэ абахаб гэжэ. Зэ. Всё. Итак, друзья, на счёт три вскрываем. Раз, два, три. У меня 20 цифра. У кого плюс юухэн байна, урагшаа гарагты. Плюс байна гү? Вперёд. У кого минус? Минус, вперёд. Плюс-минус, танда юун байна? Увы, увы. У кого цифры, те проиграли. У кого знаки, те они выиграли. Вперёд, пожалуйста. У кого цифры от 1 до 28, от 20 до 25, то есть. А вы, проигравшие, уходите, всё. Стойте, стойте, стойте. А, на общее фото, друзья. Общее фото зургаа болоно. Түргөөр, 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 түргөөр. Раз участник. Победитель. Два победитель. Сейчас разыграем, друзья. Пока вы все стоите. Пять человек, которые выиграли, вперёд, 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 вперёд. Дугарма Цыдыповна, Батмацырен Булатович, Эржена Доржиевна и Лариса Сергеевна. Саяна Анатольевна Цымпилова, таба болоо, альгаа ташагты. У кого фотосессия? Лариса Сергеевна, альгаа ташагты. Фотосессия на 3000 рублей. Далее на 5000 рублей на запись песни «Плюсовка». Плюс. Плюс-минус, Лариса. У кого плюс? Эржена Доржиевна, альгаа ташая, залуусай. 20 000 рублей. Подарочный сертификат на запись фонограммы «Минус». У кого минус? Это Батмацырен Булатович, альгаа ташая. Сосед семьи Шайдаковых. И следующий. Подарочный сертификат на 30 000 рублей. Съёмка видеоклипа. О! Это семья Цымпиловых. Саяна Анатольевна. И ну, семейно теперь придётся записать. Сочинение песни, фонограмма плюс запись голоса получает заслуженный работник культуры Республики Бурятия Дугарма Цыдыповна Жамсаранова. Всех поздравляем! Всё было честно, не огорчайтесь, ничего страшного нету. Всё. Общее фото, пожалуйста. Это табанай первых. Пятерых. Давайте ещё раз поаплодируем, поздравим. Всё. Она же продюсер, она же организатор, она же и фотограф Эльвира Данцырановна. Дождёмся. За, и общее фото давайте. Парни, урагшаа һуушые. Хүбүүдүүд. Вперёд, вперёд, вперёд. Назад, назад. Урагшатай, урматай ябахатнай болтогой. Песня Валера Шайдакова. Хэжэнгын хүбүүд басагад, танай һонорто «Үетэн бүлгэм».